mamkela wangena empilweni yami batshintsha ubomi bami. Amen. Ndithanda lento ba ubomi bami buye batshintsha. Andamkelanga nje uYesu izinto zafana. Kuthiwe izindala ziyadlula. Uthe bonani ke into zakhe zongaphi? Into zakhe zonke. Asifuni ke uba selective. Zonke izinto zakhe zisuke zantsha. Malibongwe igama lenkosi uYesu. Sesikhona abathandekayo namhlanje ebusuku sibonga inkosi esithweleyo ehambe nathi kwaza kwabalapha. Sizothi Ebeneza. Khawuthi makhelwane ndizothi Ebeneza ebusuku. Akungomandla ethu bona nje basilapha. Kodwa ungenxa yobaba lolukaThixo. Ungenxa yamandla kaThixo uba sibe lapha namhlanje. That is sufficient. Malibonga igama lenkosi. Ndicela ngokukhawuleza sityhile iBhayibhile zethu. Siye pha kwincwadi kaMark chapter 4. Sifunde pha ku verse 35. Funda kwincwadi kaMarko uchapter 4 iverse 35. Athi kubo kwangaloo mini dulule isihlwele bamthabatha esemkhombeni njalo kwaye ke kukho eminye imikhonjana moya ayeke amaza ephoseka emkhombeni abetha wafuna ukuzala kwangoku waye elele ubuthongo phezu komqamelo bamvusa bathi kuye Mfundisi akukhathali na sithabalala nje wavuka wathi kulo ulwandle hlala uthi cuwaka wadamba umoya kwabakho ukuzola okukhulu wathi kubo ngoloyiko olukhulu bathono ukuthi kubani na ke lo lento alulanyelwa nangumoya nalulwandle. Mambandezi asibongele mother. Thank you Jesus. Hallelujah. uYesu uzolisa uqhwithelo kule ndawo esifunda kuyo. Ebefundisa zifuna ukuva imfundiso zakhe. Kuba uYesu lo wethu bathandekayo silandela umuntu onamandla. Silandela
azange ndambona onjengalo. Malibonke igama lenkosi. Athi xa ethetha athi umuntu ofuna ukuzincama awuthwala umnqamlezo wakhe andilandele. Haleluya. Abantu bebeshiya izinto zabo, beshiya amakhaya abo, lo unguye unyana kaThixo ophilileyo. Malibonke igama lenkosi. Na kule ndawo esifunda kuyo kuthiwa uYesu uzolisa uqhwithela le ngaphesheya. Let us cross over to the other side. Kuyabonakala mhlawumbe ubana unoba segqibile this side, but into ngoku ifuna to the other. Over, there are levels ezingaphezu kwalo kuyo ozawudibana nazo. Malibonke igama lenkosi. Jonga, uYesu uyayazi about what is going to happen on the other side. And uYesu uyayazi bana what is going to happen before sithi cross over. Ithi iBhayibhile wayehle iyahamba ibhothi kuyahanjwa kuyiwa to the other side. Kodwa ithi iBhayibhile apha endleleni lovuka uqhwithela. Haleluya. Kunamaqhwithela avuka ihamba indlela efine kodwa sihamba indlela erough. Haleluya. And the devil uyayazi ukuba on the other side what is going to uqhwithela. Hallelujah. Uyaluveza uqhwithelo ngendawo kuba uyayazi kuzokwenzeka ntoni on the other side. Kunezinto azivalayo. Kunamaqhwithela abanye bebengena bephuma esibhedlela kulonyaka. Hallelujah. Abanye besehla besenyuka kukhona i-challenges abafacene nazo. Luqhwithela malibonke igama lenkosi. Ithi iBhayibhile bakhala abafundi bathi awukhathali nasi sifa nje. Haleluya. Qhwithelo lona liyagqutha elwandle bamvusa. Haleluya. Andazi ba wena uvusa bani ngemini zembandezelo. Andazi ba wena isisila sivelayo ukhwaza kubani? Ubiza kubani? Sinamakholwa apha. Glory be to God. Kodwa abafundi bayazi. Hallelujah. Bayazi baba biza kubani. Malibonke igama lenkosi. Bathi awukhathali nabayomvusa. Hallelujah. Wavuka uYesu. Wabakhala kholo liyagcinwa makholwa. Awuphundukane nokholo. You must keep the faith. Liyagcinwa ukholo. Uthi limited. Malibonke igama lenkosi. Kunentambo esitsaliweyo phambi kwempilo zethu kodwa ngeke sigqithe kuso because we kept the
umkholwa zamkholwa lo hamba naye. Ave kukuba ungamazi bangubani uhamba naye. Uzothi uxelelwa ayawazi amandla wakhe. Nangoku ayavala kwezinye ikona. Abesoze bakhene. Hey, the devil is a lie. Fane wavala amazibuko ke ndawo. Esithi uzavusa uqhithelwa akazange basiko bani thi. Siyazi basibaleke lapha thina. Uthi uyavuka. Siyayazi ba we have a place to run to. Hallelujah. And our weapons are mighty in God. Howla, it dominions, their powers, their principalities. You must know who you are. Uhamba nabani? Khala kubani? Khala koThixo abangaziwayo. Lo ungos yaziwa bayibiza le ndoda wabakhalimela unamandla kangaka. I invested in you. Ngazele we cannot poster nokuthi kungathe kantoni woyikuthakathwa. Jonga ungalwini abantu abapostayo izinto ezinhle. Uthi baya breaka, ba breaka ngoThixo wabo, banyonyozela uSathane. Asoze bafike. God, by the power of the Spirit, siyagqobhoza, siyafohla, siyaba nendoda efohlayo. Eliyasoze lonakale, kuthiwa ligciniwe ezulwini, ligcinelwe mna. Kubani ndiwakwabani ndivelaphi ndaziwa ngubani kodwa kunelifa. Akhalimela uYesu. Hallelujah. Wathi peace be still. Xa silulunyanyelwa indalo ngokwenene. Hallelujah. Akanethe lulanyelwa into engathethiyo bathandekayo azahlulwe ngabantu abathetha. Malibonke igama lenkosi. Kwathi cwaka elwandle. Manner of man is this. Lo ulunyanyelwa yimimoya. Na indalo zingaphezulu kululamelayo wena. Ingabi yakhotha okanye wena uyakhotha. uYesu yamlulamela indalo watsho kayi-1 kwathi cwaka. Hlaseleke
behlaselekile endlini, bathi abantwana behlaselekile esikolweni, beclimba okwezipaida zedongeni, uvela amakholwa ayaziba injalo iyadilu. Kutheni bathandekayo sanje man? Kutheni sasa sa timid ngohlobo, sasa sa apologetic ngohlobo? He belongs under our feet. Umfazi uyangixelela uthi jonga umntana namhlaseleke ngamadimoni, uthi andabiza notata yandi mina safalela nerumi. Athi sisomtyumza wathi liyadlala aphuma amadimo ayasilulamela. The demons tremble in the name of Jesus. Angikwazi ba ubize liphi igama. Kuthanda eza negotiator nawe, kuthanda uzawuthi jump athi how high, kodwa kudingeka amakholwa azawuyazi ubana jonga in the name of Jesus. Jonga ithe iBhayibhile alikho elinye esilinikezwe emhlabeni phansi naphezulu esizulu naphansi kwamanzi yonke into enedolo iyaguqa. They bow in the name of Jesus. Hallelujah. Ezi zinto babona this miracle. Hallelujah. Abayazi bangubani lo bahamba naye, uba kanti lo muntu esihamba naye kulo wayekhona izinto zingekabikho, waqala isiqalo singekabikho, wadala ngezwi lakhe emhlabeni ku hopeless indalo kwaba khona ukha. Kuya lo waqotshozwayo, kuya lo watyunyuzwayo, wakhanganiswa, wafana nemvu. Wakhe. Hallelujah. Indoda yaseCalvary, indoda yokuphila kwethu, indoda yamandla. Bathi befika wahlangatyezwa umuntu onamadimoni, of demons. Weza wazoguqa phambi koYesu. Lo muntu uncanyiwe kwenziwe yonke into ngaye, but akaphili. But ekungeneni kukaYesu kwesasixeko selethathiwe ehlala emangcwabeni, ehlala egraveyard. Hallelujah. Kodwa iBhayibhile ngoba kuquthuthwe kuye. Njengoba thina singaqubuthi nje kuye uYesu, sinemaxesha okubana hayi God understands. Njengobana kuvela uqhwithela nje elwandle, ikhona into evalelwayo uba uYesu ikhona into azawuyenza on the other side. Hallelujah. Yiyo lento and ithi iBhayibhile wadeliverishwa there and there, waphakama waziqonda ubungubani, wabuyela ezingqondweni, wangena esixekweni wabaxelela abantu ngoYesu. Maliba kwigama lenkosi, ndizotsho kuwe namhlanje ebusuku, ndithi ezininzi izinto ezikuveleleyo uSathana wazi kakuhle uba 2026 come, you're gonna be a bulldozer. Jonga
kulapho utheswa khona. Manje bakugaba lenkosi. Ubungakhonzi nokhonza wena. Ubunensuku osingenayo bokazingeniyo. Come 2026 we are crossing over. Uzokhonza iveki yonke. Hallelujah. Singabantu bakamoya. Level esifika sindenge mali bakugama lenkosi singene sinjalo siphume sikwanjalo bangene begula bephume begula bangene besindwa baphume besindwa. Never come 2026 our God will arise. Uzophakama uThixo wathi uzosikhumbula. Uzosikhumbula. Mali bakugama lenkosi siyababiza ngegama lika Yesu sithi woza nomthwalo wakho uYesu ngeke athi hayi. Come 2026 sizothandaza ngathi siphambe. Come 2026 fazwe zethu sezakhe. Hallelujah. Sidala chaos. Ukha siyachabalalisa siyathilisa inqaba sonke ndawo. Ayaphakama amantombazana zima ngenyawo don't. Come 2026 we are more than conquerors. Hallelujah. We are hidden in the heavenly places together with Christ Jesus. We are the heads, not the tail. Sizalwa ngokutsha. Hallelujah. Sizalwa ngokutsha. Glory be to God. uThixo lento afuna uyenza kuwe. And you are approved. Upasisiwe. You are ready for 2026. Would it come what may? Asisakuzokonwaba apha. Wahlala wa relaxa. What are you doing in the kingdom of darkness? Me rest. Kodwa uthi kukuThixo kwabanye uresta inyanga yonke iphela. Uyaresta. Kodwa sidinga amakholwa. Hallelujah. Sifuna abakholwa azawumelana nako konke. Oh shela maya bosathaya. Retekebe shandela. Rapoko sataya. Retekeya. Shandala kabasata. Siapaka. We are crossing over. I am crossing over. The devil is a liar. I am crossing.
into ezizawuhlala olabo shathaya into ezizawuhlala zikhale we are taking over. To set us buyela kuthi. What belongs to us izobuyela kuthi. Dala kwenza isikorobo sale ngawuhlala kuyo. Kudala edlala ngawe, dala kokisela. When they were dealing with the power Thixo basincede sivula amehlo kunemimoya edeployiweyo haleluya kodwa namhlanje yabaleka ngegama kaYesu sizongena ku-2020 Glory be to God. Phakamisa izandla zakho ebusuku. We are crossing over. We are crossing over. Kune character elindelwe kuthi on the other side. Kune fruits ezilindelwe kuthi on the other side. Shaya laba sataya kona pia ko yakho namhlanje ebusuku vula inhliziyo yakho namhlanje dala usathana edlala ngawe akayazi uyalungiswa vuma dethela namandla wonke dethela kutyumze dethela kufake ovenini hey you'll be ready for 2026 hallelujah hallelujah sengena phakathi sengena siphethe igama likaYesu sengena siphethe igazi lika From Cape to Cairo, i-Afrika yonke sinomlilo awutsho ngenhliziyo yakho yonke kaJehova umlilo oyigcwele lo mlilo
engena-purpose. Usathane akayivimbi into yokukhulula indoda yaseDikapolo ezawukhululeka isumayele esixekweni kusindiswa abantu. Noma iBhayibhile ingatsho nje evale vimba, kungoba khona lethu uThixo inkulu azawuyenza ngempilo yakho. uThixo ungene ku-2026 uhamba nomlilo. Oh haleluya. Uhamba